זה אחלה של שילוב. כאילו יש להם קומבו כזה טוב, איריליה עם האולטי שלה. לא יודע, יש בזה ייחודיות. נגיד ג'רמן נועל אותם, טוויסטד פייט שהוא כאילו יחסית לא נחשב כזה טוב לטים פייט. בזכות הזה של ג'רמן הוא יכול לשים את הדבר הקלף האדום שלו כאילו עליהם. על מי שבפנים, ואז זה עוד כאילו איכשהו פוגע בכמה ועוזר להם. הבנת. לא נראה לי האדומים ינצחו. כן, בכל זאת, לא נראה לי כזה... כן, יש לכחולים יש ב-2,000 שקל יותר, שזה בהמון יותר, כאילו. לא תגיד שזה קצת. Pulling out all the stops, almost 20 grand to his name. He actually picks up a frozen mallet as well, synergizing even more with Mega, synergizing with just the all-out hand play from Echo. Destinying into the team after the engagements, continue the engagement. They're going again. They feel safe enough to start leaving the base. There it is, Echo to go in on the engagement. They all go back to those just the last seconds of the blue pill. It's the importance of all blue pilling together, because if Afromu would have waited about another second, that would have been a kill and a 4v5 push for Marn. But now it would be a 5v5 push for Marn. You can see איך בא לי להיות בתחרות הזאת, אני אומר לכם. איזה קטלני זה? To defend against someone backdooring, but what they do have is overwhelming force, and if COG doesn't defend these, they're at risk of losing their own inhibitors. Yeah, this is absolutely ridiculous. Look at Marn's base. Minions flowing out of it. Just a second ago, that was a red blob. They have successfully pushed every single lane just to or past the river and are now aggressively שתי וורדים. And I really love Mega Zero's אז אני רוצה Herald on Aurelia. מה? מי שם שוורדים? תראה, ממש מפחדים היום. COG's got to be able to get on top of that. Sorry, man. Has his flash up, but no flash. That flash will be up fairly quickly. And Marn has COG corralled in their base right now. They're just getting these inhibitors, these outer turrets down. They're not even at the inhibitors yet. וואי, הוא ייכנס להם עם אולדי שלהם, הלך להם. זה לא הלך because they've lost so much of their lead. 439 attack damage. כן, גם הוא גבסונה ויש להם ארי וטים פייט זה אחר. בום! יש להם טים יותר טובה לטים פייט. איזה מאפן. מה, הם מביאים להם להרוס הכל. אני לא מבין אותם, באמת. שיכנסו כבר. יוצאות מה הם נותנים להם להרוס את הכל. בואו, מה אתם עומדים לי בבייס? בואו כבר, נו. התחלנו? אני חייב לראות את זה. כן, וואי, איזה משחק טוב זה. אפשר להקליט או משהו? לא, גם לי יש, אני יכול לחבר לטלוויזיה, אבל טלוויזיה כאילו יהיה לקיר. Kind of be considered crazy if it's not working, and Marn's starting to act on that now. They're finding the mistakes that are happening, בסדר, אמא. you're seeing the בסדר, consequences תחזור. of their play. And I don't know what COG is feeling right now because they וואי, יש סקין לסונה? וואי, יש לכם הרבה סקינים אתם, משקיעים במשחק הזה. אני משקיע ל-DC, לזה פחות. לזה השקעתי רק איזה 50 שקל. כן, המון. איזה 200 שקל כבר. מה זה משחק שבאמת שווה להשקיע עליו. There is technically nothing on the line except for pride for COG here. We got to remember that they have clinched the fourth spot. טוב, יאללה, בואו לאפרי. גו. אני לא שם פצצה על זה, כי אני מפחד כדי להרוג אותם. אתה יודע שחשיב את ה-W שלך ראשונים אולף? אוי שיט! אוי ואי ווי. אוי ובוי, ריפורט זה. אני אעזור לך באלה הזה. פיצוי. אני אעזור לך במחשבות. יאללה. טוב. וואי, זה באסה. וואי, זה מרצינו את זה, לא הסתכלתי. They need time to let Doublelift and Afromu and Link and Chouster. היי, דיקרי נגדי, איזה כיף. Almost everyone on Marn is because Marn was the ones turtling this entire game, whereas COG hasn't been. So they actually have to reset and just flip the tables on what Marn has already accomplished. I am keeping my eyes on any stray wards that are placed in the bottom of this map on Marn's side at any point in this game. If they can get a good pressure on them, come out, see a little expect A. But it's 50-50 on that toss. We're either getting a base race or fight down mid. נצטרך פצצה והוא כזה, כולו בא תפקל, להרוג לי את המעניינים. Some empty slots, but most of the sports.
It's actually really surprising that when COG was faking that base race, they didn't decide to ward on the bottom side, because the next potential objective that Marn goes for would be a Baron, since that's coming up in a bit. But COG is using their building advantage right now to bully Marn around the map. Marn hasn't been able to really take much of an initiative, even though Claky D burned Shelster's flash, and Flash is on a 5-minute cooldown. כן, פסיב שלו. I actually think it's a little bit less for Chelsea because he got some mastery points, but that flash is only 70 seconds away now. Almost that entire threat that Marna created before is gone. And they still haven't pushed an inhibitor, and they've lost that previous Baron buff, so maybe they're just going to try to take it slow and get that Baron. I really want to see if he has something to bounce back. וואי, זילן יש רנג' ממבט רגעות כזה, כמו אני כזה. On the approach from CLG, Claky D once again falling in with himself. Mega Zero, let's see how that תסכים עם הפסיב הזה? לוקח להזכיר הכל נום. He's actually in the wasting gold mode right now. He's so hooked on boots and built hero boots, and he's maxed out on the liquid, and he's got an oral boost for himself, but this could be the fight. They're right next to each other. They're really going to just walk into this one. They push off Double Lift. It's definitely going to be fighting. Crescendo's used. Double Lift. תחיל להשתמש, הייתי כבר יכול להשתמש פעמים. אני אראה לחברי ורוס למה אסור לקנות דורנס למיד. רק אם אין עם אותם. וואו, חיכפו אותי. Wipe out CLG in a mid-fight face-to-face. They just go mano-a-mano, but it's all of the team. Double Lift's gonna find himself. They cleanly ace CLG mid-game. Wow. 5 for 1. איזה מהפך הם עושים עליהם. איזה רק מסריח, נו, נראה לי מנה. Let's see how much they can get. Echo does, he is waiting, he just threw on that rapid fire, they're going to be able to chunk down these buildings right here. 4 people rather still alive, they get 1, they get 2. איזה לקר, נו. Shortest timer זה for בלס טוב. Chouster, he's really not שאני playing אוהב with את זה. that much. Actually, his burst is still up, so he may. He still has his ultimate 8 seconds. It's because he's such a low level that he might be spotted time. This time, it's gonna find I him. don't know if Marn can actually get all this. They're going to try though. Neotoxo taking that turn. They can absolutely take this game if they go strong enough. Curse in a sad moment could, however, do some quite a bit of damage. They get the lockdown. It's 1-2 on the crowd control. They're trying to stay. מי אדומים? Marn looks to take out CLG. The final shot. First game of the חכה שנייה, דניאל. We have seen all טוב, year תסתכל על 10 זה. buildings destroyed by Marn. On a Nexus turret that's almost killed by waves of super minions. They were doing up Barrett. They were holding up like crazy. They lost an inhibitor that game in about 20 minutes. But look at the camaraderie from Marn. They are in it until the very last game, it seems. absolutely ridiculous play. Strength, Wow. I know that there's still Come on, no minions. matter what, and really taking your opponent's וואי, ברר זה strength כזה סוס. and adapting it to your own. הבלת אותי, מפריע, מניה. קח מהירות. 457 kills. אוי, סכין יפה. 21,986. That is וואי, זה לג'נדרי נכתב? 42 minutes, 55 seconds. אוקיי. אולף לג'נדרי, נכון? Amazing game coming into our first match of the day, which only spells more awesome for the final day of the week here in North Carolina. איזה קרב מאוד נמוכה זה טוב Check this out. There were so many fights in this game, but this is the one that happened to hold off the inhibitor, it seems like. So at this point, everyone was trying to close on Neotoxo. Look at how hard COG tried to dive into him. Just a matter of like, you get initiation. After he missed his crescendo on Neotoxo in that fight, and it just allowed him to close out. You could see that Africa was trying to zone him out before that fight. טוב, יואו. And here comes the spooky ghost and he teleports. Neotoxo hops in, and every time he gets a kill, he gets a new hop. Mega Zero being the utility tank on the side, let Neotoxo come in through the back of it, and this was really the biggest turning point of this game. איזה דמג' יש לה במזונות. Coming in from Neotoxo, everyone chased him down, and this is when COG was like, oh crap, what are we gonna do now, guys? I say that's such a good feeling. It's just like king me, king me, זהו. king me, king me. כמה זה מוריד, כן. Yeah, Tonso really bringing that. זה כזה, יש לך 3 שניות לחיות. אם אתה צריך זה בסדר. High kills late game and has made it. אז כן, כן, זה יעזור לי, תודה. Rostering of So good. They just had so much on the line Wow. still. The Sorry, very Tom. last game, they need Okay. help, right? They need, רגע, אני בא. what was it, GGU and Vulcan to drop both of their games, and they also need to win their next one, but that's as close as you can come to being eliminated from the playoffs. they Let's go, man. kicked off תן שמה. and running strong. לדעתי. So coming up next, Stop, Elimona. Tonso Sono. will join us at the desk to talk about their insane comeback
יו, שכחת מהאיגנייט של... תודה אחי. וואי. עכשיו זה מה זה יעזור לי עם הטיפה שקניתי, כאילו תודה. תודה. מה אתה מיניון הזאת? טוב, לא נלך עליהם, פושטים, אוהבים אותם. עוד כמה זה בא אליי? נו, כל הנושא פושים שאני חוזר. יואו, איזה חזקים הם, אני לא יכול. סינה זה ישר זה והוא אחריו כמו זונה שלו. אתה מעדיף להיות נגד ורוס? זה יוצא את ה... שם פה וורס. שמתי. הוא נשאר. בכיף, שמתי אותו פצצה לכיף. איזה תמנון, איזה תמנון. יש שם בונד, יש להם שם בונד. ואנחנו חושבים עכשיו גם את ה... זה לא נורמלי. אל תחפור בשכל, קוסמת. שים עליהם. בסדר. אתה עם החפירות שלך כבר נהיה משהו נורמלי. עזוב אותי כבר בשקט. אסס, אני עדיין אסס. היי. עוד כולם. גם בזה יש פלש וגם באלי. טוב, זה Q, WQ. אחד, רגע, אני אלך להראות אותם. יש לי שוב אולטי, הכל בזכות לא המטורף, אני בא, יש לי אולטי, אל תדאג. אוי. לאן האולטי לאן הם? בוא נחזור להם שם, בוא נחזור. טריפל קיל, אתה מבין כאילו? זכותנו. בזכותך, מה זה בזכותך? זכותנו. הדמג' המטורף שלך יחד איתי. זה כאילו הפאסיב שלי, תכלס. כן, איזה פאסיב לך יש לו. אין, אסור ללכת איתו על אחד על אחד. הם באו איתך בדיוק ככה, אחד על אחד. אחד בורח, אחד חוזר, אחד בורח, אחד חוזר. טוב יאללה, משחק טוב הולך להיות. אני שם אולטי כל פעם על אופרי והוא מנצח את המשחק הזה בקלות. לדעתי זה מה שהולך להיות במשחק הזה. תכלס, אני הייתי עוד טנקי, אז לא נראה לי תשים על את האותי הרבה פעמים. כן, נו, אז מה? תהיה טנקי, יעשו לך פוקוס, ככה זה. כי יהיה לך הולך להיות לך די, מה אתה יודע? אחורה. אל יקרה פורט ורוס. הוא בהתחלה, הוא עשה את הפרסט גולד. אוקיי, אתה עושה סיבוב. אני בא על סיפור עוד פה. Yeah, definitely one of the most, for sure. וכמה זמן נשאר לזה? אוקיי. An amazing game, yeah. Walk me through this because you guys were pushing תראה, עכשיו הוא יגיד כי הוא רוצה להיות עם הפרימיט שלו. and then you just started winning. אז הוא דפק בסוף את ורוס, When במיד. did you really start believing that you could come back? I think throughout, like at the very start of the game, I was farming really poorly. Double lift was like יש לי שוב. picked it up. And once I started out farming the Bri a lot, I was pretty confident if we had started with Yeah. success. Just Out of box. of late game, so if you get to the late game, you're gonna win the game. So we noticed that you guys obviously came out with all threats, like you do. Martin's a team that likes to fight. But then you started turning into almost CLG-esque, and you were like, all right, Aurelia, give me a Zeke's. Get some more slow. I'll build a Frozen out later too. What was the adaptation? Basically, we were just getting crushed so bad that we Is it? decided, No, okay, no, if it's- we can't beat them, we'll just join them, and we תודה על decided העזרה to beat בכל them in מקרה. late game, and it worked out really well. And so, talk me through what you guys are feeling coming into this game. Because you guys Damn. need help to make the playoffs essentially. כן, כן. With the
What the fuck was it? We טוב, played אידיוט. city later, מה לקחו? so if we win that game, I don't know exactly how to נתן stand גם it, פלאש, but גם we זה, have a ואני יכול להרוג shot אותך. at not being bottom two, so we really want to גיא, win. תנסה לבוא לג'ונגל. What I've תנסה kind of לבוא been לג'ונגל, asking all the אליי, teams בוא אליי, is בוא to אליי. see, you know, what the feeling is. And you הם עושים פה, אבל עושים לנו. MLG for Marn, but Connect your with- perspective on Team Net and really what you guys have accomplished Connect with together. it. So now, what's your mindset? אין לי אולטי, תשכח ממני. It's a really cool environment. It's really amazing to be able to play every single week, see everyone every single week. This competition is Yes, yes. amazing. I really enjoy playing in it, and I hope to keep on באים playing אליכם. it. How do you feel you're אין להם מורדים, אני חושב. Well, when I first started, I was pretty bad, like nowhere near as good as I used to be when I played on Paul. Orbit, but I'm getting back into the group of things really well, and hopefully can תזכור שאני improve. אסס. יש להם פה How have you וורד. been able to improve No. since you recognize that your skills have matured? אתם זוכרים שאני It's אסס? not, my mechanical skill is still the same, but I just יואו! לא, לא. הוא השאיר את הטורנט לבד. אמא שלהם. הוא ייכנס. setting, and once I get that down, פנטון השאיר את הטורנט לבד, נו. וואי, נו, טלפורט. עשו אותו. yourself or just players trying to be? פרינו, עשו אותו. אסס, בא אליכם, בא אליכם. Bye לכם. But in a team מי זה? setting, I need to have the trust in everyone and be able to go to the objectives זה הוא יקפוץ עליך, דני. right away instead of trying to go for the farm instead. Yeah, in that last game, you're the one who just ended up carrying everyone because you had a million kills on Tristana. Who actually makes the strategy calls for Marn? The shot calls? Yeah. Well, right, originally it was Heartbeat, but with learning a new role and trying to improve its shot caller, we decided it wasn't the best idea. So right now we don't really have a decided shot caller. Usually it's just all 5 people chipping in, but we really should lock that לא, לא, down זה. soon. יש לך את הפאסיב שלך, זה מספיק. אם אתה קונה חיים, זה יביא לך תמיד יותר אטק ספיד כאילו. Coming up against Counterlogic Gaming, Yeah, the top עדיף lane, לדעתי. Zero and Hotshot, kind of have the same champion pool that mix together, but a lot of people on the team play the same. זה היה, הם חזקים 2 אלפים ועצמו משחקים. Well, we knew that they definitely זה מעניין. שיט, נאסוס. It's crazy. We knew they picked Vayne, so I decided I would שיט, בוא נהיה לך דברים. definitely have to kill Vayne, so I wanted to just go Tristana versus Lama Vayne. flash. I was really confident in יש that, פה and תפיס. it worked out. Are you guys, do you think, going to be able to carry something like this? או, יאי. אני שם אותי על עצמי. יפה. אני מת לביא פה. בוא לפה, אז נע, עופים פה. צאו. עזוב, עופרי. עופרי, בואין. לא. עופרי יש להם טימו, עופרי יש להם קרטוס. סתם. And really, if you can come down to that, if you're given טוב, הבנתי, יואו, איזה עופרי. get our chins up, back. לול. איזה טיפש הוא יצא עכשיו? תכלס. לא, אני בכוונה לא לקחתי את הכאילו. זה לא משנה. אני משחק ספורטים בזה, אני אמרתי לכם כבר. יאי... קראתי יאי, תעשה להילינג בה. בואו דרגון. So what does Clanky D say? צאו, צאו. פצצה, רגע, פצצה למינון שלי. He basically just asked us, should I go in, and יש לי then דאבל. we said yeah, and then טוב, that's בואו נעשה אותו מהר לפני שהם יחזרו. All right. Well, Niantanzo, thank you very much for the interview. A tip of the hat to the honorable Pentagon in the last game. Congrats on that. Congrats on the rest of the games. Now it's יודעים time שברמה 16 שיש לי בלו, אני יכול להספיק את האי שלי, את המהירות. זה מגניב זה, אתם תראו. they win. City needs a victory just to keep the playoff looks alive. Coming into today, both teams are expecting an uphill battle. לא, אני עושה W, ואז אני עושה כאילו W, E, W. נו, כי הוא כבר מבוקסס, אידיוט. הכל שתשיעו ואז את ה... כאילו... לא, אני יכול לבקס. tough matchup. It was very back and forth, and we threw it and we watched our replay. כן, אני אומר לך, אני יכול לשים WE ברמה 16, אם יש לי בלו. כן, אתה תראה את זה. שלא זה יתלה. בוודאי שתארגן לי, כי אתה כופרי. Just hopefully Najaki doesn't get moved around again, because that champion is ridiculously annoying. Even though Curse is 3-0 in this series, Complexity had them up against the ropes, Yeah, bro. fighting for their lives. בוא למניאק הזה שיש לנו פושים בטופ. בואו יאללה, נפרק אותו. יש לי גם אולטי. אני אוהב את האולטי שלי. Which probably says ridiculously annoying. Never done. He was 2-0 in the 7th against that.
היא מסתגרת שם. אני לא יודע. יש לי גם סיפור. איזה קייסן, שמרת את החנית שלו, ראית את זה? פה, פוסטו. זה מה. איך ככה מראות? בטח. יש מצב שאתם עוזרים לי בבלו שלהם? לאן הוא הלך? וואי, זה נפש טוב. לא, לא טוב. אוי. בואי נתפוס להם את הראוס. תערוך טוב. אבל לא מנהלים האלה פה. יאיר, יאיר! תודה. הוא ערך ממני, באתי לשים עליו וולטי. זו השאלה שמתי עליו. יש להם ישראלי, אני אומר. תעניין אותי. Every single time these guys have played, it seemed like Complexity punched them in the face a little bit. Curse sits down, brushes water on the face. זה מה זה סלואו מושן או שהאיש שלי. בוא נעשה פה איזה דאבל פי יפה. אחח, צילו. זה עצמי אולטי חברים. אני לוקח את זה, אל תדאגו לי. אל תדאגו לי, אל תדאגו לי. בסדר, רק מזרים חיים, נו. תודה זידן. קח פצצה וגם אתה, תמותו. תמותו. נו, תקרבו למעניינים. די יברך. Because they have done seemingly everything they want. They started getting banned out for Crawley, and actually TSM was when Crawley played dynamic against Reginald Karthus, and I feel like he actually broke his own rule. Because when we talked to Crawley before, he was talking about how underplayed כן, זה אולי דיכר כאן. don't know how to play against him, and that's where Crawley draws his strength. But so many people play dynamic that even though he picked it לא כאילו, הוא משחק ככה דווקא. נו. גיל. יאללה, תהנו. יש לי אולטי מסתרך. אני חוזר לבייס, אין מה לעשות. אני הייתי 3-1-14. יאיר, מה אתה אומר? לשים אותו לפרסם ביוטיוב?